Ngwi pyaw simsa ai, kabu gara ai, Karai Kasang kaw na kup tsup ai mauhpa chyeju hkam la lu ai, sak hkrun lam hte rau sha tutnawng ai Karai Kasang Wa baw sin makawp maga ya nga u ga, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe jawm madat hkam la nga ga law. Karai Kasang a hkrung ai mungga gaw manu dan ai re majaw gaw, hpa hte mung manu dawdan n lu ai. Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe tsawra ai wa gaw, Karai Kasang hpe tsawra ai wa re ai. Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe tsawra nna, sadi sahka hte dai mungga hta hkan nang hkan sa nga ai wa hpe Karai Kasang gaw tsawra nga ai. Yesu Hkristu mung dai wa hpe tsawra nna, dai wa hpe jai lang nna mungkan hta ninghtoi jahtoi na re nga mu tsun da ai re majaw gaw, anhte yawng hkra Karai Kasang hpe tsawra ai hte asak hkrung sa wa yang, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai wa hpe Karai Kasang gaw masha law law man hta shagrau sharawt nna, masha yawng mayawng shi hpe chye lu na mara ai. Rai majaw gaw, anhte mung Karai Kasang hpe tsawra ai hte asak hkrung hkam sa wa ga. Karai Kasang hkrung ai mungga gaw, na a asak hkrun lam hpe ninghtoi jahtoi ya lu ai hte, na a prat galu kaba na lam hte, na a nga mu nga mai na lam gaw, Karai Kasang a hkrung ai mungga hta rai nga ai. Rai yang, Karai Kasang mungga hpe tsawra nna, hkan nang hkan sa wa asak hkrun lam hta Karai Kasang gaw htu kanawng hkum pye kau ai lam n nga ai sha, makawp maga na rai nga ai. Karai Kasang hkrung ai mungga hpe hti na nngai law. Yawhan a kabu gara shiga laika, daw kaba 15, daw kaji 5 re ai. Ngai gaw tsabyi ru madung rai nga nngai, nanhte gaw lakung lakying ni rai nga myit dai. Ngai hta noi nga nna, ngai mung dai wa hta noi nga ai rai yang gaw, dai wa gaw asi law law si wa lu ai. Kaning rai nme law, ngai hte hka jang nanhte hpa mung n galaw lu na myit dai. Ngai gaw tsabyi ru madung rai nga nngai, nanhte gaw lakung lakying ni rai nga myit dai. Yesu gaw tsabyi ru madung re ai, nanhte gaw lakung lakying ngu gaw, nanhte lakung lakying ngu ai gaw, nang gaw nanhte gaw ni a sai daw sai chyen ni, aru arat ni, ni a hkum sai shan daw ni rai nga myit dai, ngu ai hpe tsun ai rai nga ai. Ngai hta noi nga nna, anhte shinggyim masha ni Karai Kasang hta noi nga nna, Karai Kasang hpe tsawra wa Karai Kasang hta noi nga nna, noi nga ai rai yang, Karai Kasang mu, ngai mu dai wa hta noi nga ai rai yang gaw, Karai Kasang mu anhte hta bai noi nga ai, Karai Kasang gaw anhte hta bai rawng nga ai rai yang gaw, dai wa gaw Karai Kasang hpe lu la ai wa gaw ngu hpe tsun ai re ai, asi law law si wa lu ai da. Ya nkau mi gaw, Karai Kasang hta noi lam n nga, shingmyet shingnat ai lam n nga re ai majaw gaw, mungkan a ninghtoi mung n tai lu, masha wa hpe myit kataw hpa chyu byin shangun, asi n si ai asak hkrun lam hta bung taw ai, asi n si ai asak hkrun lam hpe gaw, Karai Kasang gaw dam la kau wa chye ai. Namsi hpun gaw asi n si ai shaloi, namsi hpun lakung lakying ni hpe dan la kau nna, wan hta bang kau ai. Sagu gaw, sagu kasha n lu ai sagu hpe gaw sat kau nga ai. Rai majaw gaw, dai ni shinggyim masha langai mi a asak hkrun lam mu, asi n si ai, kasha n lu ai ngu gaw, Karai Kasang hta shingmyet shingbyi ai lam n nga, Karai Kasang mung shi hpe n chye, shi mung Karai Kasang hpe chye ting shingmyet shingnat ai n nga majaw re ngu, byin pru ai ya, dai ni law malawng gaw, Karai Kasang man hta myit kataw hpa rai mat ai, hpa lachyum n pru ai, asak hkrun lam sha byin mat ai, Karai Kasang hta shingmyet shingnat ai lam n nga jang, mungkan ga hta matsan mayan hpa chyeju mung n hkam la, matsan mayan kyu gade hpyi ting Karai Kasang hkaw hkrang wa ai zawn mung n nga, Karai Kasang hpe n hkrit hkungga ai, Karai Kasang hta shingmyet shingnat ai lam n nga ai majaw rai nga ai. Rai timung, dai wa gaw ngai, dai wa gaw Karai Kasang hta noi nga ai rai yang, Karai Kasang mung dai wa hta nga nga ai rai yang gaw, da, asi law law si wa lu na ra ai, da, rai majaw, anhte Karai Kasang hta nga ai rai yang, asi kaja wa na, law law si wa ai asak hkrun lam byin na re, ngu nna mung n-gun jaw mayu ai law. Bai na, ndai jahtum daw de gaw, kaning rai nme law, ngai hte hka jang, nanhte hpa mung n galaw lu myit dai, da. Karai Kasang hte hka jang gaw, anhte hpa mung n lu galaw nga ga ai, ngu hpe mu mada ai. Karai Kasang hte hka jang, shinggyim masha gaw si ari, si ai hte bung mat ai, si ai ngu ai ga hkum nan byin wa ai. Rai majaw, Karai Kasang hte hka jang, anhte hpa n lu galaw ai. Shinggyim masha nkau mi tsun ai, si ai ngu ai gaw Karai Kasang a ta hta sha re ai. Si ai ngu ai gaw Satan a ta hta mu nga ai. Shinggyim masha langai mi a asak wenyi hpe dawm kau lu na ahkaw ahkang, dawm kau ya lu na ahkaw ahkang gaw Satan hta mu nga ai. Rai timung, Satan hte Karai Kasang gaw hpa shai ta ngu shaloi, Karai Kasang gaw shinggyim masha langai mi hpe asak nsoi nsa ban bang ya lu ai, sat kau lu ai, bai jahkrung ya lu ahkaw ahkang lu ai. Satan gaw sat kau na ahkaw ahkang lu tim, bai jahkrung na ahkaw ahkang shi kaw n nga ai. Re majaw, Satan gaw shinggyim masha langai mi a asak hpe mung dam kau lu ai. Re majaw gaw, Karai Kasang hte hka jang, nanhte hpa n lu galaw na myit dai. Re majaw, si ai tara ngu gaw, ani sha rai, dai ni mungkan ntsa hta, sakan mi hta masha 60 jan, 60 jan ndai mungkan kaw na pru taw nga, lani mi hta masha wan lam si taw nga ai. Re majaw gaw, nang mung galoi rai na ngu n lu tsun ai. Si ai tara ngu gaw, ahkying aten lata ai, asak aprat lata ai, lawa kawng kaw sa yu ai shaloi, ma kaji mu nga ai, ma kaba mu nga ai, asak aprat yawng hkra, lawa kawng kaw nga ai shaloi gaw, Si ai tara ngu gaw, asak prat lata nga ai ngu hpe mu mada nga ai hku re ai. Apyaw alaw rai nga taw ni mu, wa mat ai bungli masing kaba hkrai naw hkyen taw ni mu, wa mat ai law law nga ai. Rai majaw gaw, asak galu mayu ai garai rai yang gaw, anhte Karai Kasang hta shamyet shanat na, Karai Kasang ra sharawng hku asak hkrung na, Karai Kasang anhte hta nga yang asi law law si wa ai ni tai wa jang, Karai Kasang gaw anhte hpe asak galu ahkaw ahkang jaw na rai nga ai. Rai majaw gaw, dai ni anhte a baw re ta ngu ai shaloi, Karai Kasang hta shamyet shanat ai lam n nga jang, si hte ging dan mat sai. Lai wa sai January shata 21 ya shani, Korea mungdan hta ndai hkrang shala ai Tayuk Sawng Mintimi mu re ai, shi gaw asu daw yung wi ninghkring mu re ai. Shi gaw grai awng dang ai masha langai mi re ai, lani mi na ahkying aten hta shi du noi nna gyi nna shi hkrai si mat ai. Dai shaloi gaw, kawoi dwi gaw wa mu kajawng ai, wa mu kajawng ai shaloi, lawng wa tsep kawp mahtai tam n mu ai, mungkan ting yawn ai, dai ram lu su ai kashu kasha re ai, ja gumhpraw mu matsan ai n re ai, hpaji mu chye ai, asak mung 26 ning sha naw re ai, shanhte Korea mungdan hta sha, mying kaba n re, mungkan ting shi prik dat nga ai, lai wa sai January shata 21 ya shi sha naw re, n na shi ai, dai ram mying kaba ai ja gumhpraw lu ai, tsawm mu tsawm ai, hpa majaw dai hku byin mat ai, ngu shaloi, dai ni anhte ni myit yu na gaw mahtai tam n nga ai, rai timung, Karai Kasang hta mahtai nga nga ai, ngu hpe mu mada ai. Gade mi awng dang yang awng dang ga, gade sahte kamyin myit kasha mi rai rai u ga, ja gumhpraw gade mi lu yang lu u ga, dai wa asak hkrun lam hta Karai Kasang hte hka jang, Karai Kasang n rawng ya jang, dai wa gaw zasi re ngu nna Karai Kasang gaw masat kau sai re ai majaw gaw, anhte n tam ai Satan gaw dai wa asak hpe mai dawm kau nga ai. Dai wa zawn sha, grai amying kaba ai, lauban kaba langai mi Sina mungdan na sha re grai lu su ai, dik hkra lu su ai, manu mana lu su ai, mungkan hta mu daw akau za jawn ai gaw shi lawm ai, mungkan hta lauban dik ai gaw shi lawm ai, shi gaw hkrak dik, tai nta ni ngu manu mana hkyik hkam ai gaw shi rawng ai. Rai timung, shi gaw gade lu su gade nga pyaw tim, kashu kasha ni hte asin n pyi ai, madu jan ni hte asin n pyi ai, nga n pyaw ai, simsa lam n lu ai, myit pyaw lam n lu ai, ahkying aten hta dinghku mu dumru dumra re wa shaloi, shi grai myit htum mat ai majaw, madu jan hpe shi shakram laika ka kau dat ai. Shakram kram laika na shagun kau ai. Bai re na shi grai myit htum ai re ai majaw, saboi ntsa hkrap chyu hkrap, hkrap chyu hkrap ai na, hpang jahtum e hput, shi a nta kaw na shi hpung sat ai, hpung sat ai hte rau sha shi, tsa seng kaw na ni, tsa sa sa ya, tsa htet lu ai, dai kaw sha shi si mat ai. Re ai, dai majaw dai ni mungkan ntsa hta ja gumhpraw gade mi lu lu, si ai tara ngu gaw, ndai mungkan ga kaw na mai pru mat wa nga ai, aloi sha rai nga ai, ngu hpe mu mada ai. Re majaw dai ni nang ngai yawng a asak hkrun lam hta si ai tara ngu gaw, ni sha re, galoi na re n chye ai. Karai Kasang hte daw hka jang, na asak hpe Satan gaw mai la kau ya ai. America mungdan hta sara kaba Billy Graham, tara hku sara kaba gaw, mungkan dai America mungdan hta mahkawn hkawn yang grai pyu ai, grai amying kaba ai, yu ngwi ninghkring shi sha langai mi nga ai. Dai wa, shu poi hta shi gaw mahkawn hkawn ngut na gan hkring la nga din hta sara kaba Billy Graham hprut le re shaloi, Madu Yesu Hkristu a kabu gara shiga shi hpe sa tsun ai. Nang hpe Yesu tsawra ai, na kraw kahta hta Yesu shang rawng mayu nga ai. Yesu Hkristu gaw nang hpe tsawra ai, nang Yesu Hkristu hpe hkap la ra nga ai, ngu tsun ai shaloi, prik dak grai law ai shawa masha grai law ai re majaw, shi hpa n shi tsun ai, kaya ai re majaw gaw, ngai na Yesu hpe n ra nngai, ngai na Yesu hpe n kamsham ra nngai, ngai n jai lang ra nngai, ngu tsun ai. Dai shaloi sara kaba Billy Graham wa mat ai. Bat mi na a hpang e num dai gaw, agung tsi lu na shi hkrai shi si mat ai. Dai hpe yu ai shaloi gaw, Yesu gaw hpa nga tsun ta, ngai gaw mungkan ga na muk rai nga nngai, ngai gaw asak rai nga nngai, ngai hpe, Yesu dai muk hpe sha ai wa gaw, kawsi hpangga n hkrum ai sha, htani htana asak lu la nga ai. Galoi mung kawsi hpangga n hkrum ai, asak ntsin mung lu nga nga tsun ai. Yesu hpe n ra nngai, n hkap la ra nngai, n jai lang ra nngai nga jang gaw, ngai Yesu hpe n ra nngai, ngu kau ai hte, bung mat ai re majaw gaw, dai wa asak hkrun lam mu, Karai Kasang hpe nyet ai re majaw, jau jau wa mat ai. Dai dan re ni a asak wenyi gaw kadai dawm ai ta, Satan dawm ai. Chyum laika Korinhtu laika daw kaba 5 hta tsun da ai. Karai Kasang hpe mung n kamsham ai, Karai Kasang hpe mung n hkrit hkungga ai, Karai Kasang hpang de mung n kayin wa ai, myit malai lu ai lam mung n nga ai wa a asak wenyi gaw nga, Satan a lata de ap kau na ra, Satan a lata gaw du na myit malai n lu ai yang hpang jahtum, Satan shi hpe zingri sat kau na ra ai, nga na Chyum daw dai gaw hkrak sha tsun da ai re majaw, asak wenyi gaw Satan lata de mung Karai Kasang ap kau chye ai. Yoba de Karai Kasang grai kamsham wa lam hpe Satan chye shaloi, Karai Kasang hpe, Yoba hpe chyam na matu Satan ahkaw ahkang hpyi ai shaloi, Karai Kasang tsun ai, shi a asak hkum hkra ya, tsun yu gaw, Satan gaw asak lu hkra ai ngu hpe Karai Kasang tsun nga re majaw, ngam ai mahkra lajang u, ngam ai mahkra na gunglau hpa n ra ai. Dai gaw yu shaloi Satan gaw asak lu hkra ai, ndai Chyum daw gaw yu dat ai shaloi mu, Satan a lata de asak wenyi ap kau na myit malai n lu ai rai yang, hpang jahtum dai wa zingri sat kau na du hkra, Satan hpe ahkaw ahkang jaw nga ai, ngu hpe mu mada ai. Re majaw gaw, tsawra ai hpunau wa ai, anhte gaw gumrawng shara hpa n nga ya jang, anhte Karai Kasang a ta de anhte myit malai lu na hkawm sa u yang, anhte gaw awng dang ai chyeju mai lu nga ai. Rai timung, Karai Kasang man de anhte n shut shang wa ai, Karai Kasang hpe shingdu tawn kau nna, Karai myit malai lu ai lam n nga ai sha, Karai Kasang hta shamyet shandat ai n nga rai yang gaw, dai ni jang, na a asak wenyi hpe Satan gaw mai dam kau ya nga ai, ngu ai hpe tsun mayu ai. Re majaw, dai ni anhte gaw gumrawng shara hpa n nga ai, Ga Shagawp laika daw kaba 27 daw kaji 1 le 2 kaw yu ai shaloi, hpa de na nhtoi hpe shamyet shana gumrawng gumtawng hkum rai myit, dai ni mi na jan hta hpa byin mat na anhte n chye ai, nga na tsun ai. Ala langai mi gaw ngai hpawt de kaw na gaw, Chyum laika hti akyu hpyi sa na re, hpawt de kaw na ngai Karai Kasang hte rau hkawm sa sa na re, hpawt de kaw na ngai Karai Kasang ra sharawng ai hku na Chyum laika hti n pyat sa na re, ngu na shi, dai hku tsun nna kyu, dai hku tsun nna yu mat wa ai. Rai timung, hpawt de na nhtoi rai n du shi yang, shi si mat sai. Hpawt de na nhtoi ngu shi Chyum laika n lu hti dat sai. Hpawt de na nhtoi ngu hta kyu n lu hpyi dat sai. Hpawt de na nhtoi ngu ai hta Karai Kasang hte rau n lu hkawm sa mat sai. Dai wa asak wenyi gaw gade sa wa na rai law. Dai wa asak wenyi gaw kan hte wan grung ai ngarai de nsang gade sa wa na rai. Re ai majaw, hkye hkrang la ai nhtoi shata ahkying ngu gaw, ya jang re ai. 2 Korinhtu laika daw kaba 6 daw kaji 2 hta tsun da ai. Myen hku rai yang ကယ်တင်ရာကာလ ယခုပင် ဖြစ်တယ် nga, Chyum hpaw hku mu, hkye hkrang la ai nhtoi gaw ya e pyi rai nga ai, English hku now, ya jang re ai, hkye hkrang la ai nhtoi shata gaw, hpawt ni n rai nga, hpawt ding ni n rai nga ai, la chyai baw n re ya jang, anhte Karai Kasang hpe nawku daw jau ai hte, Karai Kasang ra sharawng hku asak hkrung wa yang, anhte ni gaw Karai Kasang a lajang tawn da ai chyeju hte hpring ai kumhpaw kumhpa mu lu la nna, mungkan hta mu nga mu nga pyaw na rai nga ai, re majaw anhte Karai Kasang hte mu n mai daw hka nga ai, Karai Kasang hte daw hka chyang hpa akyu n rawng ai masha langai mi byin mat na re, re majaw gaw anhte asak lu nga ai ahkying aten hta, hkrung nga ai ahkying aten hta, Karai Kasang hte hku hku hkau hkau rai na asak hkrung na asak hkrung yang, nang ngai yawng asak hkrun lam gaw, chyeju hpring ai masha tai na asak galu na re, ngu na mu, n-gun jaw mayu ai hku rai nga ai. Bai na Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 15, myit na daw kaji gaw 7, myit hti gaw daw kaji 5, nanhte ngai hta noi nga nna, nye a ga mu, nanhte hta noi nga ai rai yang gaw, nanhte hpa hpyi mayu yang hpyi mu, hpyi ai hte maren, nanhte e madat ya na ra ai. Nanhte ngai hta noi nga nna, anhte gaw Madu Yesu Hkristu hta noi nga nna, nye a ga mu, da, Karai Kasang a ga sadi, Abraham hpe dagam da ai ga sadi chyeju jaw na wa, Abraham, Isak, Yaku ban de ban dagam hkrat wa ai ga sadi gaw, nye a ga mu, nanhte hta noi nga ai rai yang, nanhte hpa hpyi mayu yang hpyi mu, hpyi ai hte maren, nanhte ngai madat ya na nngai. Dai ni anhte gaw gara hku rai ta? Anhte Karai Kasang hta noi nga na grai ahkyak ai. Anhte Karai Kasang hta shingmyet shingbyi, Karai Kasang hta noi nga yang, da, Karai Kasang a ga sadi mu, nanhte hta nga nga ai, noi nga ai re majaw, nanhte hpa hpyi mayu yang hpyi mu, hpyi ai hte maren lu na rai nga ai, nga na tsun ai. Re majaw, dai ni anhte gaw Karai Kasang hta shingmyet shanat nga jang, Karai Kasang mu anhte hta shingmyet shanat na ra ai. Karai Kasang hpe anhte chye zawn, Karai Kasang mu anhte hpe chye nga na grai ahkyak ai. Dai ni anhte Karai Kasang hpe sha chye ai re yang, Karai Kasang hpe anhte ahkaw ahkang n jaw ai, Karai Kasang hta shingmyet shanat ai lam n nga yang, Karai Kasang a ga sadi gaw na ntsa dik tup na n re ai. Rai timung, Karai Kasang hpe tsawra ai, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai, Karai Kasang hta shingmyet shanat ai shaloi gaw, anhte Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai shaloi, Karai Kasang a ga sadi gaw na ntsa hta dik tup wa ai shaloi, kaja gumring gumrat ai chyeju mu lu na na re, ngu na n-gun jaw mayu ai. Ya, 2017 ning hta American gumsan magam ahkaw ahkang lu mat wa ai, 45 lang na gumsan magam ahkaw ahkang lu mat wa gaw, Tamada Donald Trump re ai. Teng yang Doctor, ndai Tamada Donald Trump gaw, Karai Kasang hpe grai hkrit hkungga ai wa re, Chyum laika grai hti ai masha re. Shi Tamada galaw na matu, gumsan magam ahkaw ahkang lu na matu, shi Karai Kasang kaw akyu hpyi zinhkaw ai. Shi a hpang de me bang ai masha grai shau ai. O, anum maga de grai bang ai, o, Tamada Obama masha di mu, dai anum wa magang de grai mai grai bang ma ai, American mungdan na laika hpaji grai chye ai ni mu, dai maga de bang ma ai, bai na yup ngwi ninghkring maga de na masha prit dat law law hte mu, shanhte ni tsi yung ma dai maga de me bang ma ai, o, တရားဥပဒေ ဆိုင်ရာ ni, hkana mi, အစိုးရ ဝန်ထမ်း ni mung kaw mi lawm malawng dai de mi shang sha ma ai, lawm malawng, lawm malawng, yawng hkra mi shang sha re majaw, shanhte mare masha ni hpe dai de maga de bang na hku mu tsun tsi yung ai. Minta ni mu dai maga de bang ai, yup ngwi ninghkring ni dai de bang ai. Rai timung, Donald Trump maga de bang ai masha grai shau ai, shi Karai Kasang hpe zinhkaw ai. American Tamada byin wa jang, Karai Kasang a matu rai na matu shi akyu hpyi ai. Shi hpung up mi gaw akyu hpyi hkam la ai. Mungkan ning na hpung up mi mu, ndai Donald Trump hpe Tamada byin wa hkra akyu hpyi ya, Karai Kasang hpe zinhkaw ai shaloi, Karai Kasang gaw kaja wa, Shi gaw amat n law ai rai tim, gara hku na amat law mat wa ai, mau ai kadai masha ni, lawng wa Donald Trump kata mada gumsan mung magam lu na n shadu ma ai. Rai timung, Karai Kasang makawp maga ai majaw, kadai mi me bang bang n bang bang, Karai Kasang gaw lamu kasa seng hkying san mun hpe dat ya na, me shalaw dat ya, me bang dat ya, kadai lamu kasa ni Karai Kasang bungli galaw dat ya re. Re majaw, dai ni na a asak hkrun lam hta na hpang maga de kadai tsap n tsap n hkrit ra, Karai Kasang lamu kasa seng hkying san mun hpe shi hkyen da ngut sai, hpyen kasa na mahkra lamu kasa hpe tawn da ngut sai, na hpang maga tsap na nang hpe karakawn na lamu kasa rai sai. Tamada Donald Trump gaw shi ga sadi yin la ai, kaning nga tsun da ta ndai, America mungdan hpe da makawp maga na hpyen dap nga ai, malik dap nga ai, mung masha nga ai. Rai timung, ndai American mungdan hpe makawp maga na grau na, shimlum lam jaw ya lu gaw, Karai Kasang sha re, Karai Kasang mying ningsang shi kalang sha tsun re, masum mali manga lang shi, Karai Kasang mying ningsang tsun ai lam hpe mu mat wa ai. American tamada Donald Trump gaw, Karai Kasang a lam gwi tsun ai ngu gaw, mau hpa nan e, kaga tamada ni katsep kawp Karai Kasang a mying ningsang gaw gwi tsun na lam nau n nga ai, tsun jang me n lu mat na, mung masha ni n ra mat na rai timung, tamada Donald Trump gaw kadai ma n ra ra, Karai Kasang ra jang rai sai. Shi gaw galoi mung, ngai lam mi mu hta shi The Holy Bible chyum laika hpai tawn da ai. Grai mau kadai tamada dan e hpai nau n nga ai. American mungdan gaw shaning 100 ning daram grai byeng mat sai, Karai Kasang hpe n lu la ai. Tamada ni grai lung wa Karai Kasang hpe n hkrit hkungga ai, masha a ra chyu hkan e grai law wa rai timung, 45 lang na gumsan magam tamada Donald Trump lung wa ai gaw, Karai Kasang nan jai lang ai rai sai. Re majaw dai ni anhte gaw, Karai Kasang na shing ya shing byi yang, Karai Kasang nang hpe jai lang na, chyeju hpring ai amyu kaba shatai na re. Re majaw anhte Karai Kasang hpe hkrit hkungga nga ga, Karai Kasang hte rau hkawm sa nga ga, rai yang Karai Kasang na a asak hkrun lam hpe sharin sharai nna, hkup tsup ai shaman chyeju jaw ya na ra ai, ngu nna, anhte ni mung kaja nan, Karai Kasang hkrung ai mungga hte rau sha asak hkrung yang, mauhpa mauhpa shaman chyeju hkam la na re ngu nna, Karai Kasang hkrung ai mungga hpe ndai ram n-gun jaw ai hku rai sai. Na la ai wa a asak hkrun lam hta hkup tsup ai chyeju jaw ya nga u ga. Yesu Hkristu gaw nang mara naw galaw nga yang pyi, nang hpe tsawra nna wudang hta si hkam sai re ngu hpe kam let, Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte, Karai Kasang hpe sadi dung ai myit hte kamsham yang, hkup tsup ai shaman chyeju la u ga. Ngwipyaw kabu gara ai chyeju hpring nga u ga, Karai Kasang shaman ya u ga law.